modimo ke neneng ke enwa go poseng he ente nne go pose hella ho hlokalang ke tlo nyogolla ka tse pedi tse batang motjhana Malo go kotla go tlhagela tse pedi he ke tinnwe ke ntho tsena khala nke ke tlo go tse pedi shopong mpa ena ka itile ke seta o go ntshagela tse pedi nke ke tlo bohlisa ke tla potlaka motjhana yena no thumma khotso ha isala mathale ke stala kwana o khutla sa tshintshile tla monwella tsebe tsena tsa ditlogo bala di tletse ka ntse ba nna ke a tshoga ngwana no ha isale ke mogoma birinyana tsa ka tse pedi bathong ba modimo ebe o tla khutlane ne he jwale ho so ho le late ha isala ya hola Malon, ke go motshano wa hao o ka ta o thula ke koloi hona ba le ka mane ka o ile Mr. Smith ona ya ka bona khutla ke bona ka nna sa khutla tla ka hae yo jwala baka Malon ka nete na o tile batho ke ba ngwana o kene spetlele o thutse ke koloi wena o nagana ka dibiri ha ile ba be ke stala na be ke tsetella ke mo etse go ba